Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul awwalul mubarak, syahrul warahmah, syahrul maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sininna anu mappujie appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Puang maraja pammasena nennia akkamasena lao ri idi maneng. Puang iyae mapparentangengngi patettongngi agama selleng. Puang iyae mapparolengengngi sininna tau panritae serekkuwammeng napannessa naikiya napakkessing agama sellengnge. Alhamdulillah, sukkuruki maraja tenrigangka lao ri sisi araja akuwasangenna Puang Allah Ta'ala. Nassabari ilalenna iye subuiwi, takko iwarengngi awatangeng, iwarengngi adisingeng wettunna kesempatan natofada engka maneng siaddeppu-deppungeng, assiyameng assisumpungetta, ifasiyameng nasaba anu macawe, na ifasisumpungi nasaba anu mabela. Maka musti mallebbangi pannie nasaba siddi pakkasiwiya kaminang battoa namaraja ri sisina Puang Allah Ta'ala. Nasaba pattampa barakka napammase ujama ilalenna iye subuiwe. Na de gaga wale iwalekengngi wawanna tau linoe, sangadinna wale suruga pammasenami Puang Allah Ta'ala yakkattai. Salawat nennia pappassalama masse ifongolo lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellukengngi assalamakeng lino akhira. Na iya surugae lolleng mitui hapammasena. Upapaha nappunnai tau massalawa'i, mappassalawa'i masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga natofada engka maneng mua, natofada makkalija ri salangka bitarae, nariyattupu ri awona gadingnge tudakki yase'na pepang ulaweng. Makkada degaga yassimata-matai, degaga yakkattai sangadinna salamaka wanua lino, salamaka wanua akhira. Makanya inti segala doa, ketika kita bermunajat kepada Allah seraya mengangkat kedua tangan, maddararari iyaro paddoangeng, dena gaga paddoangeng tutu iya maneng sininna paddoangenna tolinoe. Iyako nabaca nassabari fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamakeng nasaba decenna lino yakkattai. Assalamakeng nasaba decenna akhira. Nato mabela ri faccalana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afa to tuo ri lebo'na iye wanua linoe, tellu memeng mi passaleng maelo isappa. Tega iyaro? Nomoro siddi sappai itellae assalamakeng. Yang kedua, pammasenami Puang Allah Ta'ala, barakka ri sisina akkatuongeng linota. Namo maega waramparanna tauwe. Maddatu juta dinna ko bangngi, iyako de nasalama, degaga gunana iyaro waramparang. Namo matanre pangka'na tauwe, matanre jabatanna, punnai galung mahetto-hetto, dara pangembang malua na masakka. Iyako de nasalama, de to gaga harapang. Makanya engka tau okkomi lino madeceng irita fakkita mata lahireng, tapi kasi-asi ri lino siwalina Puang Allah Ta'ala. Tapi engka to tokkoi lino kasi-asi, tapi madeceng ri lino siwalina Puang Allah Ta'ala. Kadai gurutta, aja mussappa iye paccualie. Iyaro maelo isappa sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah. Bahagia di dunia, lebbi-lebbi bahagia ri lino siwali'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pammase. Aga yaseng pammase? Makkeda gurutta fanritae, iyamitu puttamai ate suruga nasaba pammasena memang mitu Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako to makkasiwiang aja naireki siaga iganna ibadata nasaba meloki iwalekeng suruga. Iyako to makkasiwiang, aja na to makkasiwiang nasaba to melo mabela manini ri faccalana Puang Allah Ta'ala. Aga pale akkasiwiangngi nasaba riyorennu ijamai kewajibangnge, maka musti tonang iyatu sipa keikhlasangnge sompe Puang Allah Ta'ala nasaba pakkasiwiang. Afa aja akka mano to makkasiwiang, ternyata iyaro appala pakkasiwiatta fale de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Magai aja akkamma nanre balao siriati, nalepai cicca pujiale, nabolloangngi lima atabborokeng, natasajo ri tengnga laleng, nasapuri pale napucappa. Makanya inti segala ibadah, "Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sininna sumpajatta ijamae, nasaba bere jama. Sininna ibadata, fakkasuwiatta, tuwota, mateta, maka engka manengngi nappunnai Puang Allah Ta'ala. Maka musti makkanre pakujembata seppepi namalara singkerru sillariang natekko teddengngi pabbunganna. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dua passaleng sitinaja simata melo isukkuruki idi tolinoe. Jadi tennia makkeda musti maega pawarang-parang na to sukkuru. Iyaro warang-parangnge makkedai gurutta anu teyye tu genna. Warang-parangnge tu tuli kurang. Iyana engka to sappa asugireng nakke warang-paranna, baja nasangayinna puada iyatu warang-parang. Apa iyatu warang-parangnge, iyako ipake manre cappa'na mancaji kebbong, itaro na to mate mancaji mana, ipakewi massidekka mancajiwi amala. Jadi iyatu warang-parang, pekku carane sukkuruki iyaro warang-parang, makkedai anre gurutta, to melo cukup lao yawa, aja mucenga lao yase. Iyako to cukup lao yawa, to sukkuru. Sukkuruna hayya mammotoro, mapo hayanu massapeda. Sukkuruna hayya massapeda, mapo hakasianu mallalengi joppa-joppa lo masigi. Sukkuruna hayya malaleng, mapo bali bole menre takananna mapeddi cekko-cekkonna nassalau pakkitanna irujuk lo rumah sakit. Makkeda to malasa ku rumah sakit, sukkuruna hayya malasa, muapa seddiku sojo lalo. Jadi to melo sukkuru, afa iyako to melo cenga lao yase na to jokka tattumpu indo ajeta, iyanatu biasa nakenna ite lasa ati. Aga yaseng lasa ati? SMS. Aga siyaseng SMS? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Jadi, iya nengka to manyameng iya tinna mite te masussa lasa iyatu. Iya nengka to tuli masussa tinna mite te manyameng, kada gurutta lasa iyatu tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro Puang Allah Ta'ala pancajiwi rupa tauwe itellai ata. Aga yaseng ata? Isompe Puang Allah Ta'ala nasaba pakkasiwiang memeng. Isompe Puang Allah Ta'ala nasaba pappejeppu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Simata dene fancajiwi bangsana jingnge. Simata dene fancaji bangsana rupa tauwe, illa kecuali hanya untuk patuh ri sesena farentana Puang Allah Ta'ala. Jadi tujuan utamana Puang Allah Ta'ala fancajiwi rupa tauwe, simata-mata sompe nasaba okkoi ri sesena itellae pakkasiwiang. Amantu billah wa amantu bi rasul. Keyakinan ri Puang Allah Ta'ala, nasaba tanrana sompana ate ri puanna. Wa amantu bi rasul, keyakinan lao ri nabitta, nasaba tanra akkacio madeceng na malumpu, iyanatu nakkada nabitta ilalang haddese'na, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku tama maneng suruga. Tega iyaro? "Man ato'ani dakhalal jannah, wa man asoni faqad aba." Yang mentaati Nabi, makkacio madeceng malempu ri Nabitta, Makita itulah umat yang selamat. Wale'na degaga sangadinna dakhalal jannah, jaminan tama suruga tomatoa malebbi engkae hadir. Jadi engka memang aga-aga nafancaji Fuang Allah Ta'ala, iwarengngi akkaleng, iwarengngi perasaan, iwarengngi ati, tapi degaga napasunna. Tenroi okkoi tujunna malaika. Iyatu malaika ifancaji fole ku cahaya semata-mata tunduk ri sesena farentana Fuang Allah Ta'ala. Malaika'e tidak butuh makan, de nanre, de tona minung, de tona matinro, tapi hanya semata-mata sami'na wa ata'na, mendengarkan dan mentaati ri sesena farentana Fuang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta wettunna ifammiraje, di tengah perjalanan kami mattohani ta malaika ruku matteru tiap aja. Kan ita malaikat sujud terus menerus. Bahkan ada malaikat senantiasa membaca tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir. Iwarengngi akkaleng, perasaan ati, tapi degaga napasunna. Tapi engka to aga-aga nafancaji Fuang Allah Ta'ala, iwarengngi nappasu, tapi degaga akkalenna. Iwarengngi nappasu, degaga atinna perasaanna, tenroi okkoi tujunna olokolo'e. Jadi iyaro olokolo'e manremi bawa jamanna, minummi bawa jamanna, matinromi bawa jamanna, mabbija tona. Makanya empa'e, manre, minum, matinro, mabbija. Tapi engka to aga-aga nafancaji Fuang Allah Ta'ala, iwarengngi akkaleng tapi degaga fangkaukenna ri tujunna aju-kajue. Jadi makkeda gurutta, iyana engka rupa tau natekko nafake akkalenna, nafake perasaanna, napasunna lao ri anu napurio Fuang Allah Ta'ala, secara hakikat weddingngi jaji lebih matanrei derajatna naibandingkangngi sininna wawanna malaika'e tomatoa malebbi engkae hadir. Tega contoh, wettunna ifammiraja Nabitta dengan Jibril. Ketika sampai di Sidratul Muntaha, melo matteru ke alam mustawa alal arsy. Makkeda fangulunna sininna malaika'e, punggawana sininna malaikat, "Ya Muhammad, ijlis." "Eh Muhammad, terruno." Nakkeda Nabitta, "Magi de musibangnga Jibril?" Aga naseng fangulutta Jibril, "Kapan kami ini bangsa malaikat melewati sidrah ke alam mustawa, hancur kiyehi malaika'e." Punggawana sininna malaikat de nawarani matteru mendampingi Nabi, magi nakkitauri yakko hancur tubunna. Tapi fakkutanana, magi na de nahancur tubuh kossara'na Nabitta? Magi na de nahancur lahiranna Nabitta ketika bertemu dengan Allah? Makkedai anre gurutta pa hikmae, salah seddi tanra lebbi matanre fi darajatna rupa tauwe na iya malaika'e tomatoa malebbi engkae hadir. Tapi engka tona engka sewwa wettu lebbi mariawe darajatta naiya olokolo. Yakko ifake akkaleng, ifake atie, perasaangnge, napasue lao ri anu nacecce Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyaro melo ifappahangi di wattakkale, makkeda iyaro Fuang Allah Ta'ala nafancajiwi rupa tauwe ata, sompai Fuang Allah Ta'ala ri tujunna itellae pakkasiwiang ibadah tomatoa malebbi engkae hadir. Yang kedua, to sukkuru maraja. Nasaba engkaki dupai uleng Ramalang dan itu tidak terasa. Kaki muttamaiwi subuh yang ke-13. Iwenni manaha seddi to mappuasa, samanna meloni seperdua puasata. Bettuangenna sukkuruki maraja iwarengngi awatangeng, iwarengngi adisingeng, iwarengngi wettu kesempatan dupai uleng Ramalang. Maega saja selletta kasi saliweng, maddagaraga melo mappuasangi uleng Ramalang, melo mattarawe ilalenna uleng Ramalang, engka sewettunna, battoa wettunna, tapi nekia de'gaga kesempatanna tomatoa malebbi engkae hadir ri sesena jama-jama linona. Engka to tau maddagaraga melo mappuasangi uleng Ramalang, battoa kesempatanna, tapi de'gaga wettunna tomatoa malebbi engkae hadir ri sesena to malasata. Bakkaka saji selletta, tahung kamari riolo sibamoki massumpajang, sibaki mabbere jama, sibaki mappuasa siddetta topa. Tapi ilalenna iya uleng Ramalangnge, deni gaga tomatoa malebbi engkae hadir, lisuni ri fammasena Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tidak menutup kemungkinan, makkeda baja nasengadie tau paimeng, iratte moga ha uleng Ramalang tomatoa malebbi engkae hadir. Apa iya ko wettu malampe, tapi de'pa gaga jaminang makkada baja nasangadi iye tau paimeng, engka mokki gaha duppai, engka mokki gaha rattai itellai uleng Ramalang tomatoa malebbi engki hadir. Jadi makkadai gurutta, aja nasaba atomporemmu, muakkita fole ko awasseremmu adisingemmu, muakkita fole ko agalakemmu, muakkada mabela mua ri sesena itellai amatiangeng. Makkadai anre gurutta, yasengnge amatiangeng pura dena ipahang tomatoa malebbi engki hadir. Madising la di tauwe mate memeng ni, apalagi iyako malasa. Bettuanganna de aje nakkada anak-anak tomatoa, buroane makkunrai, to kasiasi, to sogi, rakyat biasa, to mapparenta. Iyako nadapini wettunna, pura dena naweddingi fattanji-tanji tomatoa malebbi engki hadir. Jadi aja akkamma, laba uleng Ramalang na to massesse kale. Laba uleng Ramalang nappaki to massesse kale. Apa iya tu sesse kale, iyapa natona iyako to pura na mappallawa. Degaga sesse kale maddiolo tomatoa malebbi engki hadir. Maka fakkiguna laleng wettutta ilalenna uleng Ramalang. Luangkan waktuta untuk perbanyak ibadah ilalenna uleng Ramalang, sarekkuammeng engkaki dupaiwi alleppereng pittarata ri lalenna uleng Syawal. Iya lolongengngi seddi paredika maraja na battoa, tega iyaro minal aidin wal faidin. Kembali suci dari noda dan dosa. Rewe'ki pingeng mapaccing ri sesena caripana lahirengnge batingnge, naiyaddampengeng dosata atassalatta tomatoa malebbi engki hadir. Jadi Nabitta makkada, iyako muduppaiwi dua uleng, Rajab, Sya'ban, perbanyak doamu untuk kau sampai di bulan Ramadan. Iyanatu biasa na to mello doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh Puang, alellaloki barakka ilalenna uleng Rajab, alengngi barakka ilalenna uleng Sya'ban, dan sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Engkani muttamaiwi lettu ilalenna uleng Ramalang, dua tellu puasata furai jama taraweta, maka makkedaiwi Nabitta, ganti itu doamu. Aga ibaca, dena gaga sangadinna, Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadi, iyako tau pura mawitri, to massikri, iyanaro ibaca. Nasyhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah. Nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sininna tomatoa malebbi engki hadir, engka memang to jaminang ampunang iko to mappuasa na mattarawe ilalenna uleng Ramalang. Makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban," iya nengka to mappuasa ilalenna uleng Ramalang teppe maddararade, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban," najamai sumpajang penniwe tarawena ilalenna uleng Ramalang, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Pura iyaddampengengni sininna dosana tassalanna. Jadi Nabitta barani memang puani ko tengngana sininna nabi-nabi. De'gaga umma paddioloi tama suruga iyako de'na tama ummakku. Magai? Afa engka simata fakalebbi ilalenna uleng Ramalang. Imonripi umma'na Nabi Musa. Imonripi umma'na Nabi Nuh, imonripi umma'na Nabi Ibrahim. Magi? Nasaba akkalebbirenna ilalenna uleng Ramalang. Afa iya kawassarami je melo puttama suruga, ifura de'na gaga yakkatenni. Apalagi to mabbicara umuru nafakkasiwiang. Afa iya tu umma'na Nabitta nomoro siddi mabiccu namarenni pawakkarenna. Fada paccaramai. Jadi ilangga siwita na to matanre be. Pakkatoje nengka wettu loka mattasia naseng ati anak-anak. Daku maneng kamu aseng anak pangaji na dua nenakku siddi baineku. Sininna tomatoa malebbi engki hadir. Jadi iya tu umma'na Nabitta mabiccu na marenni. Iya makko memang apa? Engka memang iya umma'na Nabi Musa matanre, maraja, maloppo, battoa, wessa topa. Iyako mallage nasiseng miji najagguru te langsung marenna silalona. Jadi iyako awassereng mi melo yakkatenni na to tama suruga, pura isikkoni fole ko umma'na Nabi Musa. Apalagi iyako to mabbicara umuru. Siagami umurutte di kaminang matanre ko masigi. Ada yang sudah mencapai 80 tahun? Karena garo pulona koi. Karena di 90-na? De'pa gaga. 100? Pura de'na gaga. Engka ko Pinrang makkunrai siaga umuru'na, nappa 125 taung. Dan itu masih hidup sampai sekarang. Wakkutanangi tabe Pung Aji, engka garo amalatta, magi nengka idi we 125 taung umurutta. Iya kuiritai limanna ye, ai makkapuruni. Nappani ro matanna mamata bale. Tapi ternyata amalannya yewe tomatoatta setiap bulan dia tamatkan baca Al-Quran. Ulang-ulang memang to mabbaca Quran, nappani ko mabbaca Quran ede aja napake kacamata. De nanynyidi, maka nassafareng kalinga do cilinna. Iyapo tu biasanna te iyana maggenna arua pulona lao yase, nakennani lasa mau, namosanna de to naisseng. Tapi iyapo alena wi magi nengka makkua. Setiap bulan dia tamatkan baca Al-Quran, ternyata makkadai gurutta, salah satu amala iya ko to melo malampe umur, perbanyak membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Ramalangnge syahrul qiraatul Quran, bulan untuk memperbanyak baca Al-Quran. Pangulutta Imam Syafi'i, ekka dua memettoi hana pateng mabbaca Quran siesso siwenni ilalenna uleng Ramalang. Kasiagaki ditemme? Ha? Kasiagani? Nappai siseng? Docul. Apalagi ko meni malleppa te, doi gapa jama-jama melo ijama. Ternyata di dalam ilmu hikmah, makkeda gurutta, iya ko to mabbaca Quran, talalali barakka'na iyaro baca Qurangnge. Iyana engka ayat taratte, "Innallaha samiul basir," leppang laloki cinampe. Tali barakka'na baca Quran, paddeppe dua wali indo limatta, pasiduppai kanukunna. Baca salawat bekka tellu, na isaula itomponna matatta siterro joccilitta, maka kita tidak akan mati dalam keadaan buta dan tuli. Itu yang diamalkan. Iyamiro iya napake, makanya makacca pakkitanna matara parengkalinga doccilinna. Iya umurutta idi 60-na 70 taung. Lebbi dena siaga lebbinna. Nabitta lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala kurang lebih 63 taung. Iya ko ummatna Nabi Nuh maelo irita siaga umuruna 925 taung. Pangulutta Nabi Nuh lisu ri pammasena Puangnge 950 taung. Nabitta 63 taung. Engka tomatoa makkunrai terri siterri terrinna maddenna wae matanna tea paja pura pada nana. Maccenraka rupanna macella fakkita matanna lo mangolo ku yolona pangulutta Nabi Nuh. Eh, surona Allah Ta'ala, mate maloli kasi anakku. Melo mopa mewe siraga-raga, melo mopa mewe siang. Adanna siaga ji umuruna, maka mopa lolo siaga nappai 350 taung. Jadi, iyako to mabbicara umuru cau. Apalagi iyako to mabbicara ri sesena itellae fakkasiwiang. Pa iya je tu makna Nabitta sesa, iya nanna toppoki bakke tangnga makuttu toni. Iya naisure lo massumpajang adanna jolo matu cinampe kama tennappai maperri-perri. Narattewi lipa'na pole ko addoko sessa majjenne tama laleng masigi, nappa melo massengko nasadar. Adanna tennia je pe lipa iratte, dasterna haja pindo anak ewe. Apperri-perri po. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Apa engka memang ummai, iya ko massikri okko ilaleng gowae, maccahawa iya mettu iyaro gowa. Iya nasujo ko batue nasabbo iya mettoro iya batu napake sujo. Jadi, iyako to mabbicara wassereng umuru fakkasiwiang icauki. Tapi makkeda Nabitta, nafakalebbi ilalenna uleng Ramalang, memperbanyak ibadah sunnah ilalenna uleng Ramalang, maka jaminang degaga bungeki fasilitasna suruga sangadinna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salah seddi ibadah wajib ijama ilalenna uleng Ramalang, okke ri sisina puasata. Affeggengetta pole kuanre-kanre inungengnge ye wedding batalkangngi puasa, mappammula mumpa'na pajarengnge lettu muttamana magaribi. Afa makkedai gurutta, iya jitu sitongenna iya ko to mappuasa, iya ko to buka, aja mo to massoladda jolo. Apa to melo lo mattarawe. Afa aja kama to mattarawe to bunca iya ko to ruku. Apalagi iya ko pura massumpajang isa soro bokoni sanri ko tembok mappalisojo mappalampu biti. Akkadai gurutta, iya je tu wettangnge tellu mewang mi aja tu melo natamai. Sepertiga makanan, sepertiga udara, sepertiga air. Iyaro Nabitta, iya jarang manasa, apa anu lebbi memang to mi aja tu makkasolang. Magi makkada anu lebbi, Nabitta, iyako irite kehidupanna, tellumi lasanna namate. Pertama, menre semmenna. Yang kedua, mapuse wirinna linrona. Yang ketiga, biasa nakapeddireng ulunna. Magi najarang malasa ketika ditelusuri, ternyata Nabitta iyako mattengngangi manre, iyapa napaja manre iyako meloi messu. Iya, idi messupi nato paja manre. Iyanatu mancaji lasa nasaba mancaji anu lebbiwi. Tega yaseng makkada anu lebbi makkasolang. Iyako lebbiwi pellata kan makkada te semmeng. Lebbiwi cekke'ta makkada te gerring. Lebbiwi lunra makkada te kolesterol. Lebbiwi cenningnge makkada te golla. Lebbiwi darata makkada te takanang. Makanya tomatoatta riolo jara je malasa. Iya nallong makkareso nokki tengngana resonna wallakkesso na madekka. Nasappa bammi aje lempo tedong nasara carepana ninung cindo na de aje na malasa. Apa iya tomatoa riolo dua mi mettomi lasanna, iya kode na mese poso. Iya ko di pede matoaki pede cau, magai mega pattujunna makura pakkulleang. Iyana mega pattujunna tenna makura pakkulleanna duang rupa. Iya ko de'na pannennakeng maega passuroanna. Pakkami mahato iyana matoa wi mannenna tia bawa paja. Iyana mannenna tia soro na muanu sala tuju to wala pasoro takwa lolo. Jadi iya nengka to pannennakeng manessa tu, iya nengka to manipi timunna engka rassa de napannennakeng iya tu. Iya nengka to malampe bulu-bulu matanna kakita-kita iya tu. Iya nengka to malampe bulu bitina pajjokka iya tu. Tapi makkatoji tu kanja iya ko pannennakengngi tauwe. Iya nengka to pannennakeng malolo fulana de nanre tua. Magi nasaba tiapa aja menre ura alonna bulla matanna. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Makanya ini terakhir. Engka memang iye paddoangeng nappagguruangngi gurutta. Termasuk iye napakewe tomatoatta riolo siddi paddoangeng wedding burai manengngi sininna lasa wanua watakkalewe. Biasa makkeda gurutta, iyena engka lo teiya so bacangngi bismillahi lima, nasiyama olina jukuna ure'na buku-buku. Iyena engka nana kedo ise bacangngi bismillahi lima, mutenre'i sere'na nasaba lima atau barakka'na de najaji malasa bajanna. Iyana engka dara tiapa aja maccolo nairei bella piso bacangngi bismillahi lima, barakka'na mancajiwi pattawa natatteppo darana. Iyana engka nana mafaddi ulu, mafaddi luwetta, kade gurutta bacangngi bismillahi lima, barakka atujungenna ri sesena faddongenna gurutta fantitai. Tega yaseng bismillahi lima? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Taplani. Depa. Marajji memang ina matoi fakkuru temi tu tama ina passai. Iko je cara masina tua na melo ipassa mogo polena. Makanya cicapi pakkoling. Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu. Bismillahi syafi, dua. Bismillahil kafi, tiga. Bismillahil muafi, empat. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Taplani. De pampowi. Sisa be pakoli ya kode tapla idi meni bawang ria. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Taplani. Mate bawang ni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.